video ទី 2 នេះយើងនឹងសិក្សាអំពី 3 ចំណុចធំៗ គឺចំណុចទី 1 គឺយើងនិយាយអំពីការកំណត់ឈ្មោះ mobile app ទី 2 គឺយើងនិយាយអំពី facing problem and solution យើងត្រូវកំណត់អំពីបញ្ហានិងដំណោះស្រាយ និងចំណុចទី 3 គឺយើងនិយាយអំពី problem statement ចំណុចទី 1 គឺយើងនិយាយអំពី what is app name តើតើ app name របស់យើងចង់ដាក់ app name ឈ្មោះអី ហើយ តើតើ full meaning នៃ app ហ្នឹងវាមាន ឈ្មោះ ដូចម្ដេច ពីព្រោះ app name បងប្អូន អាចដាក់ ជា ឈ្មោះ shortcut ក៏បានដែរ មិនចាំបាច់ ឈ្មោះ ពេញ ទេ ទូយ៉ាង ដូចជា នៅ លើ slide ដែល បាន បង្ហាញ នេះ ដូចជា pass app គ្រាន់តែ ជា ពាក្យ កាត់ ផង គេ អត់ មាន ពាក្យ ពេញ ថា អូ និយាយអំពី ការ transportation និយាយអំពី ទេ ប៉ុន្តែ គេ បាន key message នឹង មក គឺ វា អាច ឲ្យ យើង understand ថា app ហ្នឹង គឺ សម្រាប់ ធ្វើ អី អញ្ចឹង នៅ ពេល ដែល យើង ធ្វើ app ដាក់ ឈ្មោះ app គឺ អាស្រ័យ ទៅ លើ បញ្ហា ដែល បង ចង់ ដោះស្រាយ app ទី 2 ឧទាហរណ៍ app និយាយអំពី ជួនណាត់ dictionary មួយ ទៀត គឺ Cambodia driving rule Cambodia driving rule គឺ ជា app ដែល បងប្អូន អាច ចូល ទៅ មើល និង ធ្វើ test អំពី លទ្ធភាព សមត្ថភាព នៃ ការ ប្រឡង យក បាន ដឹក បង អញ្ចឹង app ទាំងអស់ គឺ សិត តែ មាន core value មាន តម្លៃ នៃ app នឹង ទាំងអស់ អញ្ចឹង ដំណោះស្រាយ នៃ app នឹង គេ បង្កើត ដើម្បី អី អញ្ចឹង តួ យ៉ាង ដូច app Cambodia driving rule គឺ គេ ថា នៅ ពេល ដែល មាន app នឹង គឺ ជួយ ដល់ ប្រជា ជន កម្ពុជា ដែល គាត់ ពិបាក ក្នុង ការ ទៅ ប្រឡង គាត់ អាច មក មើល លើ នឹង មក ប្រឡង លើ នឹង តែ សមត្ថភាព គាត់ ដោយ ខ្លួន ឯង មុន នឹង គាត់ ទៅ ប្រឡង យក បាន ដល់ បង ខាង ក្រោម នេះ គឺ ជា ឧទាហរណ៍ មួយ ចំនួន ដើម្បី ជួយ សម្រួល ដល់ បង ក្នុង ការ ស្វែង យល់ ថា តើ ពេល ខ្លះ ដំណោះស្រាយ ដោះស្រាយ មិន app មិន អញ្ចឹង ជា ទូទៅ នៅ ក្នុង រូប នៅ ក្នុង app ទី 1 គឺ យើង និយាយ អំពី កសិករ ឧទាហរណ៍ ថា បង ឃើញ ថា កសិករ រាល់ ថ្ងៃ គាត់ ដាំ បាន ហើយ ប្រឡែ ប៉ុន្តែ អ្វី ដែល ជា បញ្ហា គឺ ប្រឡែ ផង គាត់ នៅ ពេល ដែល បាន ផល មក ហ្នឹង គាត់ យក ទៅ លក់ គឺ វា អត់ មាន ទី ផ្សារ មាន ន័យ ថា ប្រឡែ ដល់ ពេល ត្រូវ កាត់ ហើយ បើ មិន កាត់ វា ខូច វា ហួស វា ចាស់ អញ្ចឹង ស្ពៃ ក៏ ដាំ ដល់ ពេល កាត់ វា ត្រូវ តែ កាត់ មិន អាច អត់ កាត់ បាន ទេ ទោះ បី មិន មាន ទី ផ្សារ ក៏ កាត់ ដែរ អញ្ចឹង ពុំ គាត់ ថា បង ចង់ បង្កើត app 1 ដើម្បី ដំណោះស្រាយ ផង គាត់ ឧមា បង ថា app ផង បង នោះ បង្កើត មក ឈ្មោះ KH Fam អញ្ចឹង ចុះ បាទ អញ្ចឹង បន្ត មក ទៀត ដំណោះស្រាយ ផង app ហ្នឹង គឺ បង គាត់ ថា ឲ្យ user ឲ្យ ជា អ្នក ដាំ អ្នក ដាំ គាត់ អាច បញ្ចូល ទៅ ក្នុង app ហ្នឹង នៅ ថ្ងៃ ខែ ដែល គាត់ ត្រូវ កាត់ មាន ន័យ ថា គាត់ ដាំ ស្ពៃ នៅ ថ្ងៃ ហ្នឹង គាត់ ដឹង ថា គាត់ ត្រូវ កាត់ នៅ មួយ ទៅ ទៀត អញ្ចឹង គាត់ បញ្ចូល ទៅ ថា គាត់ លក់ អា ហ្នឹង នៅ ថ្ងៃ ទី 7 ហ្នឹង សម្រាប់ អ្នក ទិញ ដូច គ្នា ចឹង អ្នក ទិញ គឺ គាត់ អាច ដឹង ថា នៅ ថ្ងៃ ទី 8 មាន ស្ពៃ ថ្ងៃ នេះ មាន អី ចឹង គាត់ អាច ធ្វើ ការ កម្មង់ បាន អញ្ចឹង គឺ ជួយ សម្រួល ចឹង ហ្នឹង ជា ឧទាហរណ៍ ដែល បងប្អូន អាច បង្កើត app ដំណោះស្រាយ ការ ជួយ ដល់ ប្រជា ជន ខ្ញុំ ឧទាហរណ៍ នៅ លើ screen បង ឃើញ ហើយ គឺ មាន app មួយ ទៀត គឺ ឧទាហរណ៍ ថា បង និយាយ អំពី វិស័យ education ចុះ តើ តើ មាន អ្វី អាច ជួយ បាន ឧមា បង ថា នៅ ក្នុង រូប នេះ បង ឃើញ ហើយ គឺ ជា ស្ថានភាព សាលា ក្រីក្រ ក្រ ដែល ក្មេងៗ គាត់ មិន មាន សភៅ អញ្ចឹង បង ចង់ បង្កើត app មួយ ដែល អាច ឲ្យ មនុស្ស គ្រប់ គ្នា donate សភៅ ទៅ កាន់ ពួក គាត់ អញ្ចឹង ពួក គាត់ នៅ សាលា ក្រីក្រ ក្រ ពួក គាត់ មាន សភៅ យើង នៅ តំបន់ យើង មាន នៅ ទី ក្រុង យើង ចង់ donate សភៅ ពុំ សភៅ ផាត់ ពណ៌ សភៅ គំនូរ ជីវ ចល សភៅ ដែល យើង មាន យើង អាច ដាក់ ចូល ទៅ គឺ យើង donate យើង មាន ឈ្មោះ ផង យើង ហើយ ពួក គាត់ ចូល ទៅ ពួក គាត់ អាច filter register ពួក គាត់ អាច រើស donate សភៅ ណា ដែល គាត់ ត្រូវ ការ គាត់ អាច យក បាន អញ្ចឹង អា ហ្នឹង គឺ ជា ការ ជួយ អញ្ចឹង app ហ្នឹង គឺ ទម្រង់ បែប ហ្នឹង ហ្នឹង គឺ ជា ប្រភេទ education ឧមា ថា បង បង្កើត app មួយ ដែល និយាយ អំពី ការ sponsor របស់ NGO ទាំងអស់ NGO ទាំងអស់ ដែល គាត់ sponsor ដែល គាត់ ផ្ដល់ នៅ ការ ព្យាបាល ដោយ មិន អស់ ថ្លៃ អញ្ចឹង ប្រជា ជន ទាំងអស់ ដែល គាត់ មិន សូវ មាន ចំណូល គាត់ បញ្ចូល app ហ្នឹង ទៅ អញ្ចឹង រាល់ sponsor ទាំងអស់ នៅ ពេល ដែល មាន ការ ព្យាបាល បក ភ្នែក នៅ ពេទ្យ នេះ មិន អស់ លុយ ពេទ្យ នោះ មិន អស់ លុយ គឺ មាន នៅ លើ ហ្នឹង អញ្ចឹង គឺ គាត់ គ្រាន់តែ កាលណា គេ update លើ ហ្នឹង វា alert ទៅ គាត់ អញ្ចឹង គាត់ នឹង ឃើញ គាត់ នឹង ទទួល បាន ហ្នឹង គឺ ទម្រង់ បែប ហ្នឹង អញ្ចឹង បង សង្ឃឹម ថា team របស់ បងប្អូន នឹង ស្វែង រក នៅ គំនិត ថ្មី មួយ ដើម្បី ដោះ ស្រាយ បញ្ហា ប្រឈម ក្នុង សហគមន៍ របស់ បងប្អូន ដែល បងប្អូន គិត ថា វា គឺ ល្អ វា នឹង ជួយ ទៅ ដល់ ប្រជា ជន បាន ច្រើន អញ្ចឹង ការ កំណត់ បញ្ហា គឺ អាស្រ័យ team របស់ បងប្អូន ក៏ ប៉ុន្តែ មក ដល់ ចំណុច មួយ ទៀត គឺ តាក់ទង ជាមួយ នឹង facing problem នេះ ដែរ ខ្ញុំ នឹង remind ប្រាប់ ថា ចំណុច មួយ ចំនួន វា អត់ work ទេ ពី ព្រោះ ហេតុ អី app បងប្អូន គិត ថា ធ្វើ ទៅ វា ល្អ idea ល្អ ប៉ុន្តែ យក ទៅ implement អត់ ដែរ
tôi giang ưu thì họ đôi chị ép mình cho nếu như ông Pika bỏ phần này để tha sponsor đó từ nhạc kỳ khó ai mà pra pra ép nâng đồng bởi ai xoay rốt khơi nhằm Pika sponsor chân được bây để dân kết thứ thật ta ép phần dân nâng thật gần user chỉ là nạ kì nên nạ kì nạ để tự cạp để quất trăm mách thời tầm hợp hợp phần nhóm đồng bởi từ tôi bản nâng ép user phần dân cứ dịp poor people, old people hay nạ để quất miền phản hà sốc hợp hiệp xưa thật ta nạ tặng hoa nâng quả mình là tập hiệp tinh smartphone thở ạ chúng con mơ bây giờ phòng bê khắc đồng nó sẽ là ồ phần tái phụ quốc admin chia thạc hết user của mình ai đọc hở cho mỗi nâng tủ sạp nâng bán chúng con ai lệnh mọi app dương nâng bán này chúng mình đây thả solution phần dương nâng idea phần dương nâng vì là ồ phần này là phê để do tới đồng nào các cư vợ vợ thì chúng ca kết bật tốt bì đồng nó bật tốt bì ôn cầm nót bánh hát càng như bật tốt tiết cứ ôn thời cầm nót bằng phi thạc hết user nâng thả ta vì vợ ở sầm rắp lùm ớt phân phôn vì phía xa chỉ môi nâng mentor phân phôn trong đó chúng nói tiếp bấy chỉ chúng nói trong cái phần dưỡng cư này dưỡng phí what is the problem statement. Problem statement chỉ chúng nói xung khăn đại team business chẳng mạch trời tại xoay rõi khớn vì pro nửa phê đẹp ôn lăng presentation chúng nói nít cư xung khăn khăn tiếng slide powerpoint đẹp ôn phớ tiếng lăng ca presentation đẹp ôn chứng problem statement cư chia tùm rung này ca sở xe mối đại bằng hai để present ông Pi bằng hai bà phôn nâng bằng hai ông Pi đồng nào sai bà phôn đảm bây nghĩ sửa nửa không slide presentation miễn xung nô chùm nôn buôn đảm bây chui reflect nửa phê đẹp ôn slide xung nô tàng buôn đi chánh cứ em bà phôn cứ miễn áp tần đáy pinh linh chân xung nô tìm mũi đẹp ôn tới slide cứ what is the problem ôn trở bằng hai ông Pi bằng hai để cài miễn nửa không giả cúng chùm nơi tìm Pi who does the problem affect and how thật ta problem nâng viên nâng miễn effect nâng miên percent tập ta đó đồng đó sẽ ảnh nâng ta vì nâng ai chui dạng mách ta đó sẽ cùng bọc ổn hai chúng ta tìm bấy thật ta bánh hà nâng viên sầm khăn bọc vấn á để dương chăm mách thở đó sẽ ảnh thật ta bánh hà nâng sầm khăn đấy để dương thở đó sẽ ảnh nâng chúng ta tìm bốn ta đồng đó sẽ trong khối phân dương nâng nâng phải để ép nâng chanh nâng đồng đó sẽ cứ vi chui ban thần cùng đất này chẳng bằng topic ổn trai xung lô tặng buôn hai ổn ta đổi phía xa cho mình nâng mang thơ bọc ổn dương châu mà đo chuẩn đặt trong khối cứ này dương phi reflect chấm đất đây nhà tóc nha trời remind được không video mới nít sầm khăn thoát cứ miền phí tim mùi trời xoay rồi khơi bằng nhà chuẩn luôn bấy nhà tóc nha đại xoay rồi tầm mùi hái nhà tóc nha cật tha do mùi nó thôi thì nhà tóc nha trời chi diêm rồi khơi bằng nhà chuẩn luôn bấy bản toa máu do bằng nhà bấy từ bị phía xa chuẩn mùi mentor bọn nhà tóc nha vì pro cà phê bằng nhà bọn nhà tóc nha để cật khơi nhà tóc nha cật tha bị vớt phần này do tới gặp vớt tim mùi tiếp đi, bánh hà bọn này tỏa nhiệt trời lang mau thả lỏ phần tay chọn cho mỗi thêm xì nâng chân nói sầm khăn mỗi tiết cứ nẹt tỏa nhiệt thử show idea nâng từ mentor chân men còn là do topic nâng từng gì mới có trao lệ bọn bọn muốn nâng do the main idea bay nâng từng gì bọn bọn thử list down lại hai đảm bay bọn bọn và hai anh ta cả vô đơn phân bọn chúng buộc bánh hà nâng cả spy rock hơn bánh hà bọn trâm cập đợt nà vì bố bê khlác bông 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 đọc phép tha bông trong thơ ở nâng thập phân nâng ở bê khlác vì ọt group pro này chẳng ca fighting do idea nâng tới phơi bông bà chạy chẳng bông chi yếm spy rộng ở lập thiệp hay bông sự khâm tha krong căng nghe là bông bông chuẩn luôn tầng tì bay được gặp răm nhẹ krong bông bông tầng ọc nghe nâng cư nâng ai spy rộng ban nơi cùng nực đó lõ đồng nó sẵn mây xâm rắp cả an bàn thái em khổng cam thi Technovation xôm châu từ tam chùm hiện đức khẳng krong.